Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ine naganiza kuti right ndibwereranso kuti ndi ite zotheka kuti Takulandirani Dr. George Tabatu. ndinagwira ntchito za pamwamba, nali CEO mkulu wa parastatal organization ina ya macha contract haulage. Zachoke uko napitanso kuphunzira maphunziro ena pa University of Zambia law. Ntamaliza law imeneyo ndinachitwa admitted to the bar, Norwest bar Zambia for nachita practice law pa nthawi yochepa kapena ngoti 1 year. Chokapo ndiye napita ku America kumene nakachita law masters and doctorate ya law. Ndamaliza doctorate ya law nayamba kugwira ntchito ku New York Meridian International. Komanso nabwereranso Park Yero kuja kuphunzitsa university kuja undergraduates. Ndiye kuphunzitsa undergraduates ndiye anabwera United Nations High Commissioner for Refugees. Ndiye nabwera ntchito ya United Nations for High Commissioner for Refugees for 20 years. Aiko kalangati ku Somalia, Kenya, Thailand, Bangladesh, ziko lonse lapansi. Cambodia, Austria, Czech Republic, Slovakia, Poland, Bulgaria, Hungary, ulikonse uko, even Tanzania. Komanso nali ku Geneva, nali chief recruitment wa United Nations High Commissioner for Refugees. Ndiye ninabwerera back ku Malawi 2002. Ndabwerera ku Malawi ndiyo months. Sinalifuna kuti ndi chite chilichonse nanga sinachita retire from United Nations. Choncho ine ndimangofuna kuti ndizingokhala kufa retirement. Koma anthu akwathu kuno kumulanje Southwest Azimai anabwera kwa ine kundifunsa kuti please inu tithandizeni ife tili m'mavuto chifukwa tilibe MP wakudera kuno. Inali nthawi imeneyo 2003 inali chipani chimene anayambisa Brown Mpinganjira. Yes. Ndiye mkazi wawo amene anali naye anali my niece Lize Mpinganjira. Ndiye nali zovuta kumandati nanganichita bwanji anthu afuna kuti ndiime. Ndiye nayamba kuima UDF nthawi imeneja 2004. But 2005 pamene late Bingu Professor Bingu wa Mtalika anali president, ine najoina DPP as founding member 2005. Choncho kuyambira 2005 mpaka na lero sinasiye DPP. Komanso 2004 ndinawina as MP kudera kuno, nawinanso 2009, nawinanso 2014, nawinanso 2019, ndipo apa ndi 2025. Sinalifuna kuyima ine, sinalifuna kuyima UMP 2025, mafuna kuasira ena. Nangasi continuous 20 years ndakhala ndi MP, and 20 years imene 13 years ndakhala senior cabinet minister, foreign affairs twice, local government 5 years. Kudena kuti
pa 71,000 mwina even 100,000. Yes. Choncho chifukwa cha zimenezi ine najoyina ndati kwati kunonso zinthu zimene ndimaganiza kuti zichitike sizinachitike. Zilipo zinthu zimene ndimafuna kuti boma lilichite silikuchita. Choncho ine ndifuna kuti zinthu zimene zichitike mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akazakwera akhalanso president wathu pa 16 September 2025 ine zachite zotheka kuti zinthu zichitike. Inuyo pokhala veteran pandale ziko muno mudapasidwa mpata kuti mupange rate boma limene la MCP mukayipanga rate motani? Ine ndikaipa 20 out of 100. 20 out of 100 zona. Why? One, zonse zimene analonjeza kuti zichitika sizinachitike. Zonse? Zonse. One, ananena kuti azapeza anthu ntchito 1 million palibe. Azanena kuti zakatangale azasiyisa mdziko muno. Koma taona kuti zimene zikuchitika katangale boma komwe kuchitika tikumvera posachedwa pa usi afunanso aulu anene zonse zimene zikuchitika kumeneko. Tikanena tafetereza anthawi imene anali pachane komwezi pa 17 or 18 lero fetereza ndele 150,000 kwacha kuti munthu kapena uthawe mu mdziko muno uzipita maiko ena kuti upeze passport ya Malawi yovuta kuti upite kuja sikupezekanso passport hiyo. Passport kumanso passport yomweyo pepani ine ndinali kuyendera diplomatic passport kufika ku Nairobi ndi diplomatic passport inayang'anidwa twice taimani hapo ati itu si passport yeni chifukwa anthu anabweresa pano kuti achite zimenezo ndi akatangale ati madrasi printers kaya ku India tienti nene za chuma zimene zoti nziko muno palibe chilichonse. Ndiye kunena kuti tindi upresident kumatiribe usogoleri nena zoona ikanakhala company pepani kunena ikanena company in bankrupt nanga sopano tikhale kunena kuti 61 years after independence ife tikhale poorest country paziko lino lapansi siku ndi siku. No. Koma no leader of opposition chinsinsi chanu chinali chani nthawi imene mumayendesa boma ena mamuvuta ngati amene wawa kunalibe ngati kusowa mafuta passport mapezeka mosavuta katundu anali wochipa chitetezo chinalipo zonsezo muulamuliro uwu sizikuchitika. Chinsinsi chanu chinagona pati? Chinsinsi ndi usogoleri. Zonse zimatheka ndi ngati muli ndi kusogoloko msogoleri amene ali ndi masomphenya mwachisanzo. Ine nayamba ndi Profesa Pingu wa Mutharika mzimu wawo usemumtendere. Iwo aja ananena kuti athesa njala ndipo anathesa di njala. Tinayamba ife kutumiza chimanga kuwapasa anzathu ena aku Swaziland, Haiti ndi mpunga zonse zinachidwa. Anthu anali kunena kuti Malawi ndithu dziko labwino. Komanso anali ni masomphenya. Ine nali foreign affairs nthawi imeneyo ananena kuti no sitingati kumapita ndi Taiwan yayi kumene nthawi ya Kamuzu anakhala nawo for 31 years. Ananena kuti TNT tipite ku People's Republic of China. Taona kuti zinthu kuuje kuja ndi msogoleri amene anaona kuti zachitukuko zichitikire konse. Itipa Karonga Road inayambika inamalizidwa ku Mabingu International Conference Center, Parliament imene inamangidwa nthawi ya Bingu konse kuja kuna sintiro. Anali pa point yosopana yoti pakhale city, capital city yeni osangonena kuti izi ndi izi. Ndiye panabwera Profesa Peter Mutharika. Pamene anachita take over Profesa Peter Mutharika, ine
pa nthawi yanga ninali kuja nthawi imene ya Bingu nali leader of the house parliament muti. Koma tsopano nthawi ya Joyce Banda, President Joyce Banda, ine nakhala ngati opposition. Tinena zona pa nthawi imeneyo anthu wonse amene tinali nawo ife nthawi ija ya Bingu, ulendo aleti Mia ndiyo ena wonse anapita PP. Ife tinali kuwa kumparliament jandiane kantu kapena 33, 31. Koma msogoleri watu anali Professor Peter Mutharika. Ndiye tinagwira ntchito. Ndi nthawi imene ija tikukumbukira kuti panali Cashgate, anthu akubanda ndalama zambiri chani, madona kuchoka mdziko muno, mavuto kwacha. Mkukumbukira nthawi ya late Bingu Mutharika anali kunena kuti ino anthu a Malawi musalole kuti mphamvu ya kwacha yanu ite. Sikuti anali kufuna kuchita devaluation, koma amafuna kuti pakhale ngati anthu akumuzi asavutike, madona ajabwerese ndalama zambiri zimene zingate. Koma zafike nthawi ya Joyce Banda nangoti chitani lomwezo zakwana kwacha inagwa mandege zimene zinagulisidwa, imene zinaguliwa nthawi ya Bingu ija ndalama zake zosaoneka, zinthu zonse mbwerekete. Malawi no wonder anthu sopano anati zakwana izi ife tisiye Malawi tizipita kuti. Koma sopano azachite take over Professor Peter Mutharika 2014 anachita zoteka nditu tinaona sopano madona akubwera. So mukamandifunsa kuti zimnateka bwanji ndisogolere munthu makhala ni mbiri yabwino wa usogolere. Yes. Ukasogolere anthu ako koma ngati iwe msogolere suzi wachochita zikuthandiza bwanji. Ngati iwe msogolere even ine nali leader of opposition parliament, sikuti sinali kunena kuti please president tachepesaniko ni matrip ya boma lanu kuyenda up and down kuti ndalama timenezo kapena tizitha kubweza ngongole imene tili nayo. Komanso zinthu zina chifukwa ife tinalibe manamba a opposition, tinachita oppose nkhani ije ya mafuta anati government to government, koma popeza tinalibe manamba out. Tinachita oppose kunena kuti please tifuna ife nkhani ya systematic machine chani zimenezi zonse zo tinali kutovuta. Komabe sikuti zina tinayesa bwino nditu kuchita zoteka kuti zichitika. In short, lelo mwaitana kuno ku constituency kukhala kubwera akuluakulunso ena achipani ngati running mate Justice Dr. Jane Ansah akhala akufikanso kuno constituency. Mwakozanji siku la lero constituency? Ine siku la lero ndi siku lokondweresedwa kwambiri chifukwa Justice Dr. Jane Ansah SC amene aja anali ine ndili Minister of Justice, anali Attorney General wanga. Ndi mkazi wophunzira kwambiri, PhD in law, human rights major. Ndipo ali kumeneko tinagwira nawo ntchito ndithu mwamphamvu. Pamene ponso komanso tikudziwa kuti nthawi ya Bakili Muluzi anachita recommend anakhala judge. Komanso tikudziwa kuti kena analinso nthawi ya Professor Peter Mutharika anali chairman of the Malawi Electoral Commission. Ndipo anachipira ntchitoyo mwabwino kwambiri. Ni mkazi wokhulupirika, mtu amene munganena kuti apa tikunena leadership ali nayo. Choncho ine ndithokoze kwambiri ndi anthu onse ku constituency kwanu, tikuthokoza kwambiri kwa Professor Peter Mutharika kuti achita ntchito yabwino kusankha
kazi Justice Dr. Jane Ansah SC kukhala running mate number 1 komanso titokoze kuti gender yagwirika ntchito, ndipo ine ndili kukhala oziwa kuti ndithu azimayi ambiri nanga avota ambiri si amakhala azimayi kapena 60% ya population ya Malawi. Ndiye achita ntchito yabwino kuona kuti samangonena za gender koma ikugenda. Ndiye ine inenso ndikamanena kuti ndine MP wakudera kuno, ifenso kuno tili ni ma-councillors. Ma-councillors Chikuli Ward, inso ndi ma-councillor ku Mlemba Ward, onse wa ma-councillor tifuna tizikauza anthu kuti ngati mufuna kuti zinthu ziyende kwathu kuno tisankhe pa September 16, 2025 Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale president wathu, ine ndikhale MP, ma-councillor athu onse a DPP, ndiye kuti zinthu ziyenda bwino. Komanso chiku ndikondweresa kwambiri chimene chifuna kuti timbesere lero kwa Dr. Justice Jane Ansah SC ndi nkhani ya manifesto. Titokoze kwa Professor Peter Mutharika chifukwa abweresa manifesto imene ndithu ikukhuza Amalawi, ndipo ndili okhutirisidwa kuti imene izathandiza mtengo wa Malawi. Kwa ine ndingangotengapo zinthu zina ndikuganiza kuti zizathandiza ku constituency kwanga kuno, zinazo azanena Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.